Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Buy big. Save big. With new Milo Champion Solid Pack. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Coca-Cola. Sarap pag magkasama. Revicon. Lakas ng lima. Revicon Forte. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang pamilya, mahalaga, dapat salang atamanun ta. Ini ang pundasyon nin komunidad para sa maray na futuro ta. Usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina. Mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa. Ang gabos na iyan, digdi sana sa DCGB. Sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon sa mga nag-antabay sa gabos na nagdadangog po sa Radyo DCGB. Welcome sa programang Usapang Pamilya. Good afternoon, Kuya Mike, Ate Jen. Good afternoon. Good afternoon, tabi sa imo. Ang berdeng tawo. Magkakalikasan. Yes. Maray na pagkahapon tabi sa gabos ng mga paraantabay aldaw ning Martes. Tama. Petsa 27 na kan bulaning Hulyo taong 2021. Ay, nakasabit. Kasabit sa uno. Speaking of uno, first, number 1, Nanginghinutan. nanginginutan. Kainot-inote. Yes. First gold medal sa Olympic Philippines first Olympic gold medal nasungkit po kan sa tuyang kababayan na si Heidelin Diaz. Yes. Yun. So pagsungkit niya pati, may pagabat. Magabaton ining pagsungkit ka ni Heidelin Diaz. Ano ba yan? Heidelin o Heidelin? Whatever. Whatever. Basta mailin. Piraman ngayon ang gabat. 127 Wow. kilograms. Oh. Duwang sakong bagas may kabanga. Kabanga. Yeah. Aber daw, pagpatunga daw yan na doon. Grabe, ano? Paita na. And, babae pa ang nakagibo. Kuya Ate Jen. Tama. Siya po Oo. ang Filipina weightlifter Heidelin Diaz delivered the country's first ever gold medal in the Olympics after winning the women's 55 kilogram weightlifting event kan 2020 sa Tokyo Olympics International Forum. Saro na naman. Oy, yan na. Yun. Mahibugo na di. Oo. Yes, the best. Ano yan ang pigtatao? Gold na tunay yan. Garo. Gold medal nga ni. Ayun. Gold na gold. Gulawan. Yeah. Uy, aram nindo, makagirabot. Imagine, pinaka-ultimo daan na nadangog or ginanaian, 1924 pa. Oh. So, perang taon na. Almost Nine- 1 century. 97 to be exact. Oo. 97 years. Grabe, Yugon ade. mo iyan. Na? Okay. 97 taon bago kita nakanamit kaning gold medal. And iyan na ano niya, panggana niya ngunya na nakareceive nin primerong bulawan na ginto. Bulawan na medalya. Oo. Siyempre, grabe ang agi-agi niyan bago siya dyan nakaabot. Yes. Igo ako naaraman kay Heidelin na Oo. pig-hide niya ini. Na ito pala, ang pigpunan niya, sugar mga failures man nga na. Oo. Tapos, so,
ano ka ni bago so ining bagong Olimpiada duman so nainod sa Rio de Janeiro nangyari. Naka-silver siya duman. Yes, Silver. taong 2016. Oo. Yes. O ngunya, nasungkit niya. Alagad ini pagkasungkit niya kuya an ate dyan. Baku ini madali na may mga pigmamaawat ko ta siya tanganing makapagpreparar kimarhay. Oo. So dako lang pigagya kasi may mga struggles and different issues na kaakibat ka ini hanggang sa ngunya nagtrayumpo siya. Yun. Correct. Oo, ang hapot si Heidi Lynn Diaz. Mhm. Opo, si Heidi Lynn Diaz po namundag, Pebrero man siya. February 20, 1991. Dapat palang partner, nag-weightlifting ka man. Iyo, ano. Pebrero ka man. Ipuhan ko pa Flex daw kidiit niya. grabe Flex pang mo daw ano. sa iyo. Wara ako kaan. And siya sarong Pilipinong Olimpikong parakawat sa pagbuhat ka mga gabat, mantang siya man gikan sa Zamboanga City. Zamboanga City. Ayun, so si Diaz daan nakakuha ni sarong silver medal sa palaro ng Timog Silangang Asya taong 2007 sa Thailand iyan ha. Asi nakatapos naman sa ika-10 pwesto kang gibuhon ang 53 kilogram sa palarong Asyano kang taong 2006 sa Doha. And si Diaz ngunyan sa upapalan ining estudyante sa Universidad di Zamboanga. Oh. So imagine ano, nagkaklase pa pero saro na siya ngunyan sa talagang kumbaga tinitingala Yes. sa bilog na kinaban lalo na sa Pilipinas. Correct. May pagmamalaki ng Pilipinas. Ano daw ang pangimati na pag-ikapiglalaaganan karukan ki? Ako, Bulawa na medalya. Anong pangimati? Nakarasi, kuya siyempre. Ikaw may anong medalya igwa ka mo? Yeah. Nakarasi Ako- ka naman ka ng medalya. iyo naman. Pagkurulog suliog ko ka to, kuya. Pero maugma ka, maski magabat sa liog, maugma ka. Maugma. Oo. So sapatos ko ka to, balik-balik ako sa stage. Wow. Mauras. Ay, wow. Mauras. Ayos, iba Maura. din. Pero dahil na outro. Sarap. Pero miss, Gary Olympics. mahirap mag-maintain. Yan. Totoo yan. Mahirap Mahirap mag-maintain. Ika, Kuya Mike, nakulong ka ng medal. Date pa man sana. Dito pa man sana. Naka-receive ako kay medals ka to. Igwa man ako na-receive kang elementary, igwa kang high school. Ako, elementary lang. Kuleyo, certificate. Iyo. Oo. Mamaray sa pangimati, ining namamatian niya ni Heidelin. Medyo alangkaw na level ini na sunamatian ta kang ano. At yan ang kuya. Okay. Nagari baga, there is something sacred na data namatian ka kita naka-receive ka mga Yes. medalyata. Oo. Pero ini Oo, kasi tama. tapigaali niya baga kay God na ining dahil kay God ini. Yes. Kaya ako nabuhat Oo. ang duwang sakong may kabanga. Tinabangan nga ako ni God. Yes. Nabuhaton itong duwang sako may kabanga na may 2 kilo. Kita nga ni, kabangang sako pa sana. Guro day na makatindogan. Kuya Mike, Pigpangruluyan na. irad-irad na. Pero Irad-irad na. ilingon mo ha sa ibong kang pagpursige na grabe de ita ma-imagine na mabubuhat niya ito. Ngunyan, pag nag-uli siya sa Pilipinas, milyonaryo na siya. Yes. 33 million. Pera. 33. 33, wow. Hoy, yugon mo an. Karaw-karaw iyan. Dakol na ka ng Pero, Sa ibong bako lang mababakal. bako lang iyan 33 million. So sa iyang bragging right na talagang sinabay niya so Pilipinas sa pagbuhat kan magabat na bagay. Yes, and Diba? ito bagang supangimati na tigtutugtog sulupang hinirang. Mhm. Ngayon, may ituluduman, China, Buda, Kazakhstan, ang pigpiplay, payang magiluta. Oo. Natabayang magiliw lupang hinirang. So talagang makaproud and makagirabo. Ano? Ngayon, makagirabo talaga. Yes. Oo. Saro sa binutasan na motibasyon o pahayag kaini ni Heidi Lynn Diaz, ito sasabi, ipahiling mo daw tabi, Chad, you can surpass and overcome all of the struggles that come your way. Ano da yan sa Bicol? Oo. Sige, Kuya Mike. I-translate mo, Kuya Mike. I-translate mo, Kuya Mike. Kayang-kaya mo malampasan Mhm. ang gabos na kadipisilan na minaampang sa saimong agihan. Yeah. Tama. Oo.
Magayonon, Kuya Mike. Ano? Oo. Kung dai kayang lampasan, lumiko ka. Lumiko. Oo. Sa English, may diversion. Rarikan ka. O yan, nasaro sa mga magayonon talagang ma-receive ano? Medal. Oo. Ikaw partner, balik kita si partner kang Oh, medal. medal. Nag-excel ako elementary as in secondary. Wow! Pero pag abot sa kolehiyo, medyo Nakulo na kayang kalaban. nagliwaliw man ako. Nakulo ng kalaban. Ano? Tama. Pag-tertiary. Yes. Nakulo ka ng kalaban. Ano? Oo, may naghapot digdi sa indahali so 33 million na marireceive kay ni Heidi Lin. Ito po mga paraan tabay base duman kaya 'di ba mga partners sa Republic Act 10699 Olympic gold medalist will receive 10 million. Ayun. Yes. And duman man sa MVP Sports Foundation also pledge additional 10 million gold. 20 na. Yes, 20 na. So, Philippine Olympic Committee and Representative Abraham Tolentino also said in a Philippine Sports Writer Association Forum na matauman sinda ni another 10 million. 30 na. Wow, Yes. 30. Say ni haling 3 million. Kasi 33, di ba? Athlete, Sports, and Representative Mikey Romero also pledged 3 million for gold medal winners in Tokyo. Okay, may uro-arambag pala. Euro orang ba Chip gano? in. No? Pero milyones man. Maray grabe bagay yan. yan. Bako lang saro ang nagpromesa pa lang siya sa iya. Yes. May nagapot man digdi. Sirisay nga sa mga nagkadaraog niya. Oo. Uni po ang siya po baga, si Heidi Lin, hali sa Pilipinas, siya po ang number 1. Ang second po sa iya, so hali sa China, ang pantulos taga Kazakhstan, asin ang pang-apat, Uzbekistan, and pang-lima, Ukraine. Mga bigatin na mga... Saro sa sayang dinaog. So, ano yan? So, Yun ang pinakamuya ko na daog niya. So, muya mo ba daog? So, title holder. O, yan. So, ano yan? Hali sa in? China? Yes. China. Ano kaya yan? Baga, ano ito? So, lalaki na midbid na nagtataram, wala tayong magagawa sa China. Oh. Muna sa Meron. babae pala nang may magiginito. Ayun pala na makakadaog. May Ayun, nagino. Okay. Oh, sabi man digdi ni 616 Marina hapon Ate Jan Kuya Kuya Mike. Greetings sa bati man po kay Garcia family, Pabia family dito sa Barangay Maingaway, San Andres, Virac, Catanduanes. More power po sa DCGB. Thank you. Okay. Ano iyan? Girl power. Girl Yeah. power kita, Girl Kuya power. Mike. Kuya Ate Jan, mahapot po si Kuya Mike kung okay sa iya na makaagom po siya na arog kay Heidi Lin. Kung okay sa May kuya, agom na ako si Kuya makaagom. Primero, kung soltero ako. Yes. Matibay talaga ni si Kuya Mike mag-play safe. Ipagpalagay ta na. Na soltero ka. Soltero ako. Sige. Mrs. Mhm. Ngunyan sana. Okay. Kung soltero ako, dahil ko hahanapon ang mga, kung ano-anong mga profile ki babae. Ang aanapon ko, kung namumutan ko siya. Yun. Pareho Kung kita. namutan ko kay Heidi Lin, of course. Pareho kita, Kuya Mike. Dahil Aha. man ako mahanap kan mga magayo na profile ki babae. Oo. Hanapon ko so 33 million. Mas magayon kuya yan si Bang Magkisa sa kuya. Dahil ka na partner matrabaho. Sa sunod tabi, Ate Jen, Oo. si kuya ko nang inuto mo. Baka ko dyan pa 33 million. Ops, may akasalan ta ka na. Practical. Bako daw yan agid sa satuyang temang mo yan na pagkahapon. Ha? So, Nako. pangunguha kan bako Oo. niya. Dahil mata, pag ako mo kuya conjugal property. Conjugal na ito. Ganito. Ito Okay. palan. Ang Baka ba satuya, ito bawal? ang satuya kaya na tema ining korupsyon. Sabi ba ni Presidente Duterte, dahil da man tatapos ang korupsyon. Dahil Correct. matatapos. Oo. Unless daday i-turn over ang gobyerno. Ano mo yan i-turnover? Ayan o, so pahayag ni Overthrow. Presidente Duterte sa Ginibong Sona, Kausaugma. Okay. Oh, corruption is, kung may pandemic, Isu. endemic ang Pag corruption sa sinabing Pilipinas. Dahil Yan. katapusan, Oo. endemic. Kaya pag nagtataram niya, na ini ngayang bagay na ini, puun pa magpuun ining nasyon na niya, na endemic siya Endemic. And matatagpuan mo sana, pag sinabing endemic, matatagpuan mo sana ini,
Digdi sa to. Hindi may forever. Sabi niya, Ade. corruption is endemic in government. You cannot stop corruption. Nobody can stop corruption unless you overthrow government completely. Oo. Gusto sabihin, so, sinumpaan niyang ipagtanggol, kung muya mumali ang korupsyon, sabi niya, overthrow government completely. Yes. Hindi na, ano yan. Ang mensahe din na iligod ko eh, na gari baga, reading between the lines. Primero pa sa pagkabasa ko, may mensahe na pigpapaabot sa tuya na may pigmamaot siya. Namuya niya, mahali ang korupsyon. Alagad, Oo. uni ngaya ang paagi. Overthrow. Oh. Ano gusto mong sabihin kang overthrow? Igapo mo. Itapok na. Igapok mo. Gari na na. Baguhan na, ibasuraho na. Gari baga, dahil ka na yung kamtaka, no? Igapunta ka na ngaya. Araw Sa pala. salidahan na. Arog palan ka yan. Yes. No? So dahil na talaga mahahali ang corruption unless dahil talagang totalmente salidahan Mhm. ang gobyerno. Ayun pala ng solusyon niya Hmm. na naisipan. Ade. Oo, ang Siguro, base ni Kuya kuminsan, ining reaction baga ni President Duterte. Ang reactionist niya man ini sa mga tao na nagtataram na ang sa tuya ngayon niya na gobyerno, times arog na kane 2 or 3 times more corrupt. So siguro may mga nagtataraman na iba na nag-uuyon duman sa nagtaram arog kay Manny Pacquiao baga may Oo. sinabi siya. Ngunyan, nagkapira na bagang si Mana nakaagi ito. Bigatid-atid niya gayon na. Yung mananggad nga gayon na de. Tapos sinabi niya kasuhapon sa tuyang sona na there are things na tiga-ako niya mano duman sa isu kang korupsyon. Ta kung dahil siya tiga-ako, dahil mo siya makakataram kay arog kay ito na kay puhan ta arog ka ng puhon. Yes, kasi nga sabi niya, daay mawawara. Gusto kong sabihin, igwa talaga. Mhm. Pero ang sabi ni Cardinal Tagle, so sa iyang insight, so komento niya, corruption begins at home. Oh, Nagpupuon ang corruption sa laog kan harong. sa laog. Napaano daw? Bako man sa luwas. Bako sa lawas. Oo. Napaano daw ta nagpupuon ang corruption sa harong? Ano No? ganda de. Ano? So, kung nagpupuon sa harong ang korupsyon, sa anong mga aktibidades pwede ini masabi na yaon talaga sa satong harong kuya Yes. Baloon ta daw. So mga oral daw tang gawi, Mhm. no? Oral daw tang gibo. Ilangon ta daw kung paano nagkakaigwaning corruption. So simpleng pagbakal, Okay. sinugo kita kan sa tuya ng mga ina or ama. Nagbakal kita ki tawyo ngaya 8. 8. 8 pesos. Okay. Tinawaran kita ki 10 pesos. Ngunyan, pagbalik ta, daita na inuli. So, uli. So, dos. So, dos. Tapos, Dito yan, na sa dos. mamera tabi nga ito, kuya na binakan mo nunoy na, no? Jis nga ya, ajis. Aji. Oh. Simpleng corruption pala iyan, Kuya Mike. Yung mga ganun natutuo na so aki, na, ay, dapat nga, araw nga ka ang, may dapat nga, bako pero may eksaktong ipadarasa ko ni ma. Dapat may sobra. O, kumbaga, little by little, nagkakaigwa na so aki ki-ideya, kang corruption. Correct. Ah, Itong supagtao taki o pagbakal taki suka or tawyo, mhm. na daita na inuli so uli sa satuya na magurang, that is a little way of corrupting. Okay. So, Ibig sabihin, igwa ni mga practices kita sa laog kang harong na pwede tapalan madara sa luwas. Yes. Diba? Maadaptade. Diyan nga ni daan nagpupuon ang corruption sa harong. Saro pang example ka iyan da Kuya Mike. Ining anoan sa pagpamasahe, mhm. no? Sa pagpamasahe. Sa mga sakayan. Oo. Minsan deta na iulian. Corruption. Oh, yung maski mga sintabo ba may mga puwaki baga kung minsan Yes. dapat palan dahil mo pagtawanan ki pagkakataon sa kapwa mo, nadayaon ka, dapat ituro mo sa saya na, oops, uli patabi ako. Correct. No?
O kaya pala nasabi ni Cardinal Tagle na ang corruption starts at home. Yung man ang ganda Sa harong daan nagpupuon ng corruption. Kasi sabi mo nga ni Kasubago, little by little, natutuod ang mga aki, especially sa mga aki, natutuod ang mga aki na dain na nagtataukan uli pag tigsusugo. Yan. Mapuon iyan dyan sa laog kan harong. Maabot sa panahon na maeskwela na sinda. Luway-luway, nagasink in sa inda so pagiging dishonest. Ang pag-una ninda ka ito, okay lang ito. Correct. Uli mo na ngayon ngayang uli. Ay, dahil na ngaya, dito man sa nang... Pwede na bulson. Oo. Nagpuon sa arong sa pagsugo kan Okay. magurang. Okay? Mhm. Pagpuon sa arong sinugo kan magurang. Ngunyan, nagi siyang treasurer kang eskwelahan. Mhm. Diba? Pag sinabing treasurer, Ingat yaman. money involved. Yes. No? Sinugo kita kan sa tuya na maestra na magbakal ki kartulina hali duman sa Pundo. pundo. Oho. Oh. Ngunyan, ang ginibuta, tinawag kitang pamasahe, hali duman sa pundo. Kran a minimum 9. Tabi ko eh. 9 ang minimum. Kang. Pamasahe. Yes. Dahil ka rin naglangkaw na. 9. Sebe. Ang dating 7, ngunyan Kaya ko 9 pala na. gawin ikaw. Sige, lagod. Oh, sabi ta na 9 pesos na. Mhm. Then kita walking distance Okay. to anuan? Dudumanan mo. Dudumana. Dahil kita nagsakay. Ha. Naglakaw lang Naglakaw. kita. Binakal ta. So, imbes na ipamasahin mo, Linakaw ta. oho. Yeah, so, pamasahin tinasahin mo. Binulsa ta. Ah. Form pala iyan kan korupsyon. Kasi dahil nangyari, so dapat na nangyari. Kumbaga, may kumini mo kakipagi, na dahil magastos so budget na tinasahin mo. Dilihin siya. Pag una ko, pwede, pinaklay ko ngaya. Kumbaga, ini nga, nakatagaman na nga ini. From point to point, pwede mo, may budget ka, Oo. pwede ka magsakay. Oo. Kunyan, kaya ko nga nila kawon. Nagtios baga nga ako kuya ikang paglakaw. Nataman nga ta, ano ito. Nata kaya nagtios ka. Oho. Big pagalan ko Ah. baga nga ito ta nagbaklay ako. Kasi aram kung pwede man sa nang lakawon palan ngayon. Aha. Di dapat pala, dahil ka na nag-agad ki, pampamasahe. Pamasahe. Aha. Diba? Okay. Dapat tayo kita nag-agad kita Or pamasahe. pwede man, pagbalik mo, sinabi mo natin, ma'am, nagbaklay tabi ako. Uni tabi, ma'am, so sa kuya na natipid na pamasahe, ano ma'am tabi dito ang gigibuhon ta? Oh, kung Pwede ka tinauna- maging mag-apot. Kung tinauna sa imo, walang problema. Oo, sige na nga, ano, noy, ta... Linakaw mo Oo. man. Pero kung sinabi mong, pinamasahe ko ngaya madam, may dishonesty may na dishonesty naman. na naman Correct. duman. So, mapili duman ang mga aki, arin ang mas marahay. yes. Itatago mo, O itatara mo. yan. O ngunyan, yaon na sa eskwelahan, Mhm. nakakaakod na mag-corrupt. Simpleng Iyo, araw yung- ka ng mga activity. Poon sa harong, nakaabot na sa eskwelahan. Oho. Oho. Ngunyan, nakagraduate. Yan. Nagtrabaho. Pag-abot sa trabaho, nadadara pa yan. Mm. So mismong pupunban kan opisina, iuli isa Pagi harong. mo nga akong report. Yan. Wala nga akong kupon ba? Yan. Iuli isa harong. Nakamenos na lamang sa gastuson ngayon. Yun, Oo, ginamit diba? so mga bagay na yaon dapat sa opisina, ginamit Yes. sa personal na interest. Oo. Another way of corruption.